Dah sepi banget sih ya malam-malam Jumat. Iya ya, A. Iseng jadinya aku, A. Ini Sinan kemana ya main dari tadi ya? Belum pulang itu bocah. Tahu itu bocah ya, kemana sih dia ya? Aku kan mau nyuruh dia jajan ke warung. Jajan apa emang, A? Kenapa gitu buat kita ngemil? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah ini nih bocahnya nih satu. Dan beliin cemilan apa di warung? Mana sini duitnya? Taruh saya, taruh. Lah orang ada ya? Tuh punya duit goceng amin jam apa? Lah kagak ada, A. Habis beli sate aku tadi. Mana jadi enggak? Jadi Dan, bentar ya, masuk dulu ya. Ambil duit. Mana sih Aadit? Ambil duit lama banget sih. Ah, buruan ditungguin sama si Indah nih. Indah duitnya ambil ya. Beli sukro ya yang gede, kembaliannya buat Indah ambil aja. Nah gitu dong, ada upahnya. Aku jadi semangat. Ya udah, laung dulu ya aku. Bocah lama men sih ke warung doang. Macet kali, A. Ini lu warung di depan doang macet. Ya kali aja, A. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, apa manyun begitu? Au ah gelap. Au ah gelap ngapa Dan? Katanya Aacit kembalinya buat aku. Lah, emang bener Dan. Kentut kali. Orang kacang itu harganya goceng. Mana ada kembalinya sih? Maaf Dan, nggak tahu. Ada kak? Punya dong. Oh.